Бур ӵукен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Ар ӵоже интернет вотэсын бугыръяськон мылкыд пуромытэм понна ньыль уголовной ужъёс ӝутэмын. Озьы ик интернетысь экстремизм пуштросъем 15 ивортонъёс куштэмын. Пуштылӥсь суретъёс лэсьтыны дышетонъя одӥг сайтлэн ужез уретэмын. Та но мукет лыдпусъёсты шараяз терроризмлы пумит нюръяськонъя комиссилэн туэ ар понна берпуметӥез кенешоназ ӧрилэн кивалтӥсез Олег Кузнецов. Кенешонэ пыриськиз Элькун тӧро Александр Соловьёв но. Со пусйиз, шаерысьтымы муниципал кылдытэтъёсын 2,5 сюрслэсь уно эскеронъёс ортчытэмын трос калык люкаськон интыосын терроризмлэсь утиськон пумысен. Солэн йылпумъянъёсызъя 122 кивалтӥсьёс кышкытлыклэсь утиськонъя ужрадъёсты тыро-пыдо быдэстымтэзы понна административной кыл кутон улэ кыскемын. 600-лэсь ятыр предписаниос гожтэмын. Элькун тӧро нимысьтыз саклык висъяз Выль ар шулдыръяськонъёсы терактъёсты алон вылысь быдэстоно ужпумъёслы. Эрикрадэз утисьёс но кивалтӥсьёс валче кариськыса гинэ шаерамы улӥсьёсты пӧртэм кышкытлыклэсь утьыны быгатозы, шуиз тӧро. Нырысетӥ толшорысен судэ искен вазиськыны электрон амалъя луоз. 2017-тӥ арысен Россиысь судъёсын «Электронное правосудие» нимо сӧзнэт лэземын луоз. Со ӝутэм ужпумъёсты эскеронэз капчиятыны но дырез шыръяны луонлыкъёс сётоз. Сыӵе юрттӥськетэз кутыны быгатозы кун услугаосъя порталэ пусйиськемъёс гинэ. Кызьы азинске шаерысьтымы басьяськон рынок, та ужпумез Кун Кенешлэн президиумез эскериз. Улосысь потребительской рынокез азинтонлы сӥзем кун программалэн быдэсъяськемез сярысь ивортонэн президиумлэн ёзчиосыз азьын вераськиз промышленностья но вузкаронъя министр Владимир Разумков. Удмуртиын ваньбур поттон йылэ, уката ик со умой шӧдӥське гурт но сиён-юон поттон удысъёсын. Соин ӵош вань сюлмаськытӥсез но. Со продажа алкогольной продукции. Вот 4,5 процентлы синйымымын вузаны алкогольной продукциез. Именно официально, а неофициально, наверное, со кытын ке но ватсаське. Соин ик туннэ министерство должен солы большегес внимание обратить карыны. Озьы ик туннэ большегес внимание обратить карыны кулэ, чтобы именно мед луоз надёжная продукция, шуом. Утёно лулчеберетъя кылёсбурез. Ӝож кыл-мылкыдъёссэс шараяло туннэ Можга ёросысь Бадӟым Кебья гуртын улӥсьёс. Кема аръёс ӵоже ини гуртсылэн шораз сылӥсь Покровской черксэс улӟытыны мылкыдзы уг сӥя. 100 аръем черк туннэ быдэсак выльдэмез кулэ каре. Та дырозь юрттэт курыса гожтэтъёс но вазиськонъёс емышсэс ӧз вае. Юрттэтлы осконзы гуртоослэн кылдӥз туэ сӥзьыл. Вуоно арын черк пумысен ужпум сэрттӥськыны кулэ. Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртын улӥсьёс Выль арез бадӟым осконэн возьмало. Вуоно арын черксэс тупатъяны кутскозы. Сӥзьыл гуртоос Кун Думаысь депутатлы Валерий Бузиловлы вазиськизы. Со юрттыны дась луэмзэ вераз. Черкез выльдон пумысен ужпумез сэрттыны-пертчыны депутат Выль ар бере вуо шуэм. На консервацию та черклэн султэ миллион пала проектэз гинэ. Нош проект на реставрацию сылэ ни 3 миллион. Ачиз реставрациез 19 миллион пала луоз самой. 19-тӥ даурын вӧсяськон юрт узыр адями юрттэмен ӝутӥськиз. Калык юрттӥськиз. 20 арлэсь кема пуктӥзы. 1865-тӥ арын черк ужаны кутскиз. Елабугаын вылэм сыӵе купец первой гильдии Чернов Фёдор Григорьевич, удмурт, кстати, со вылэм. Но со Удмуртиын но и Бигерын, азьло асьме Бигерын удмуртъёс тоже трос вал. Вот со отын где-то 19 котырын черк лэсьтэм в своё время, спонсировать карем. Проектировать карыны со ик аслаз уксёеныз карем, и юрттӥськем тани та черкез лэсьтыны. Ӝужыт, туж чебер, аспӧртэм архитектураен юрт пӧрмытӥзы, пусъе воргорон. Нош революци бере улон воштӥськиз, черке ветлӥсьёс синйизы, 1941-тӥ арын пытсаськиз. Нырысь юртын клуб вал, кино возьматӥзы, бӧрысь склад, ог вакытэ газ баллонъёс но возиллям. Бӧрысь черкез аналтӥзы. Валерий Пчельников черке школаын дышетскыкуз ӵем пыралляз. 30 бускель гуртъёсысь калык праздник но шутэтскон нуналъёсы черк котыре люкаське вал. Татын копак лавкаос вал, черк котырын, татын шулдыр вал, забор, туж нормальный забор лэсьтэм вал. Татын прямо этот рынок, базаръёс ортчыло вылэм. И тӥни со весь вань гуртысь лыкто, черке, черк бере сэре базартӥ ветло. Черк архитектураеныз аспӧртэм луэ, выльдӥськиз ке, гурт но мукет сямен шулдыр луоз. Туннэ гуртоослэн сюлмазы юрттэт вуоз шуыса бадӟым оскон каръяськемын. Угось ас кужыменызы гинэ та уж вормонтэм. Светлана Вахрушева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь анай-атайтэк кылем 200 нылпиос 2016-тӥ арын улон инты басьтӥзы. Со понна улос коньдэтысь оглом 234 миллион манет висъямын. Эшшо 72 миллион манет федерал казнаысь вуиз. Чакламъёсъя, вуоно арын та лыдпус будоз. Али улон интылы черодын 2100 пала адями сылэ, нош квартиралы кулэяськись сиротаос 3400 мурт. Отчы пыртэмын 14 арес тырмемъёс но. Соослы патер уг сётӥськы ай, но сыӵе учёт азьпал югдурез чакласа возьыны юрттэ. Вуоно арын анай-атайтэк кылем 200 егитъёслы улон инты сётозы. Элькун соослы чаклам 18 патеръем юртъёсты ӝутонэз азьланьтоз. Сыӵеос вань ни Глазкарын но Эграын. Ижкарысь 250 пала инвалид нылпиос Удмурт йӧскалык театре Выль ар шулдыръяськонэ ветлӥзы. Огдыре сомында сӧсыр нылпиосты люкаса ужрад нырысьсэ ортчытэмын. Сыӵе кузьым соослы дасяз благотворительный фонд. Нылпиос понна вуж кыз котырын кырӟан-шудонъёс радъямын вал. Котькудзы ческыт кузьым но басьтӥзы. Озьы ик котькудзылы чузъяськиз Тол Бабайлэн сӥзёнэз. Котьку но оскелэ дунне вылын вань кыӵе ке но кужымъёс, кудъёсыз асьмелэсь улонмес шулдыргес но мусогес каро. Тӥляд осконды юрттэ милемлы со кужымъёсты бадӟыматыны. Туннэ Ижкарысь шор площадьын куинетӥез Выль ар ярмарка усьтӥськоз. Нырысьсэ со кык павильонъёсын ужалоз. Сое радъя элькун кивалтэт адӟытонъёсъя «Удмуртия» центрен валче. Отчы Россиысь но Украинаысь предприятиос вузъёссэс поттозы. Басьяськыны сяна, шулдыръяськон ужрадъёсы но калыкез возьмало. Чакламъёсъя, ярмаркае 40 сюрс пала мурт пыриськоз. Россиысь 40-лэсь трос улосъёсын африкан чумалэсь вируссэ шараязы ни. Асьмелы тужгес но татын-тонъёсыз Бигер но Чуваш элькунъёс. Шуге-леке вуэм парсь вордӥсьёс быдтэм пудозы понна компенсаци басьтыны быгато. Со понна котькуд йыр ӧнерчиос дорын пусъемын луыны кулэ. Соин валче пудо висёнъёсын нюръяськонъя Ижкар станциысь ӧнерчиос шоркар но со котырын улӥсьёслы вазисько. Со адямиос, кин возе парсьёсыз, соос должны ми доры лыктыны или звонитьтыны, чтобы ми потӥм соос доры и лэсьтӥм эпизоотическое обследование нимаське со хозяйство. Ми пуктом на учёт соослэсь парсьёссэс. Ми ещё проводим ведь каждый ар вакцинацию соос против классической чумы свиней. Инкуазез утёнъя министерство пӧйшуръёсты но тылобурдоосты нош ик лыдъялоз-чоталоз. Ӧнерчиос тулыспал толэзь ӵоже нюлэсъёсы поталозы. Оглом соос 200 сюрс гектар интывылъёсты ортчоно луозы. Пӧйшуръёслэн но тылобурдоослэн пытьыоссыя тодмо луоз, кыӵе но кӧня соос туннэ шаерамы. Нош йылпумъянъёсъя пӧйшуръёслы квотаос дасямын луозы. Сыӵе ужрадэз министерство берлозэ мийым ортчытӥз. Соку 12 сюрс иськем маршрутъёс ортчемын. Спорт огазеясь, эшъяськытӥсь кужым. Юкаменск ёросын Выль ар азьын радъяськылӥсь сяме пыӵам куасэн ӵошатсконъёс ортчизы. Лыжня вылэ султӥзы уйпал ёросъёсысь спортсменъёс. Соосын артэ кужымзэс мертазы Кун Кенешысь депутатъёс но. Ӵошатсконъёслэсь мынэмзэс адӟиз но спортсменъёс понна висиз Юргис Алексеев. Юкаменскын Выль ар ӵошатсконъёсты радъялляны ӵектон кылдӥз мийым, отын ортчем тол гурт шудонъёс бере. Кичӧлтӥсез — Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Малпазы, лэсьтӥзы. Кылем ар пумын ини нырысетӥосыз вожвылъяськонъёс ортчизы. Нош 2016-тӥ арез келяса, спортсменъёс нош ик куасэн бызьылонъя огетэ люкаськылӥзы. Ӵошатсконъёсы пыриськыны 150 спортсменъёс вуизы Юкаменск, Яр, Красногорск но Глазов ёросъёсысь. Нырысь ик стартэ султӥзы кивалтӥсьёс: Кун Кенешысь депутатъёс, ёросъёслэн кивалтӥсьёссы, Юкаменск ёрос администрациысь ӧнерчиос. Лымыен шобыртэм кызъёс вискытӥ ортчись югдытэм трасса ваньмызлы кужым сётӥз, дистанция капчиен сётскиз. Ваньмызлэн туж умой мылкыдзы, потому что сыӵе и куас сётӥз, туннэ толон кезьыт вал, туннэ умой, шуом, куасэн бызьылыны. Ӵуказе уже кезьыт луоз ни. Али шедьтыны кулэ сыӵе момент, ку можно провести карыны соревнованиосты. И туннэ туж та тупамын, каждыйзлэн умой мылкыдыз, Выль ар азьпалан таӵе соревнованиос ортчо шуыса. Кивалтӥсьёс бере нош ик старт сётӥзы. Таяз радэ кужымзэс мертазы нылъёс. Соос бере нылкышноос, собере пиос, воргоронъёс. Трасса вылын ӟырдыт вожвылъяськон мынӥз, финише кӧня ке жадьысагес но ӝутскем мылкыдын вуылӥзы. Очень хорошо, мы всегда сюда приезжаем, нам очень нравится. Ага. Сложновато, правда, после нашей трассы, но ничего, терпимо. Спасибо Юкаменскому, что нас зовут сюда бегать каждый раз, молодцы. Таосыз ӵошатсконъёс берпуметӥосыз ӧвӧл на, 5-тӥ толшоре ини уйпал ёросъёсысь спортсменъёс нош ик Юкаменске люкаськылозы. Соку ымусьтонлы сӥзем вожвылъяськонъёс ортчозы. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, пумиськом ӝытазе.